No peb tuaj txog na, peb tuaj ib hnub ib hmo, ib tav su no tsam no peb tuaj txog lub zos Tiaj Ntoo Qaub, tuaj txog ntawm uas niam Laj Tooj Ntxawg thiab Laj Tooj Ntxawg nkawd niam tais lub zos na. Tam no twb yog 1 moos los yog tav su peb mam tuaj txog. Koj tsis no yog niam tais na. Tsis xav nkag hauv tsev, tsis nkag los tau. Ib co hu li nej hu, ib co hu li peb hu. Haj tshaj lawv tej zej tej zos. Txog tab tom Vaj yuav mus tshoob. Cov kwv tij tam no tab tom Vaj mus tshoob na. Vaj tsa sawv kev yuav mus tshoob rau tom Mees Xob. No yog Maiv Vwj tuaj hais kwv txhiaj nyob rau lub zos Tiaj Ntoo Qaub na. Tuaj saib cov kwv tij Hmoob sawv daws nyob rau sab Xam Nwm Mees Hiab lub zos Tiaj Ntoo Qaub. Peb tuaj ntawm no tab tom lawv npaj yuav mus noj ib rooj tshoob, ces peb los saib lawv ntawm no. Muab kuv lub thaij koob rau tus muam na. Tom ntej no thiaj tsis nti. Dab laug no tab tom yuav mus ua tshoob, peb los koom tus dab laug no ib pliag. Pom tej qaib mas qaib xav thaij dua thiab. Kwv tij neej tsa sawv daws tuaj saib peb coob kawg nkaus thiab. Yog ib leeg nyob qhov ces nej pom, nej ho tsis tawm. Peb cas tawm tau movie, nyob sab Xeev Tawb ces tus txom nyem twb tawm tsis tau movie os. Sib ntsib zoo siab zoo ntsws na, muaj yog tus yuav poj niam no ces yog kuv tus kwv kiag na. Kuv tus kwv kiag, wb kwv tij niam txiv yug ib plab na. Niam txiv ib plab ces niam thiab txiv los laus lawv tuaj tsis tau ces kuv tuaj tawm niam txiv ntag. Koj los ces kuv muam coj los, muam coj koj los no yog kuv muam. siab tias tej zaum koj yuav los pab txhawb hnub no peb ho sib coj mus pem Naj Tsa. Tag kis peb ho los rau hauv mov peb mam li rov qab los sib tham. Sawv kev ntag los? Sawv kev ntawm koj ntag los? Tsis tau pom dua li, hnub no pom duab qhov twg? Hnub no lub video, thaij video. Thaij video yog tau pom dua li. Nej yeej saib saib lawm, tsuas nej tsis tau pom lub thaij xwb. Twb sawv kev tam sim no ntag los? Sawv kev no ces mus caij tsheb no ces mus ces ib pliag nej lawv qab tuaj ces mam sib ntsib tod. Ua li ntawd. Thaum nyob hauv movie mas nej pom mas ib nyuag hluas ib nyuag laus zog, nej pom kiag tus ntxhais tiag tiag mas cas hluas ua luaj li. Txog lub zos Xob Nwm na, nyob rau lub zos Moos Xob. Mas thaij caum nej. Kuv thaub paub tias Hum Phas yog lub niag Xam Nwm no yog no. Kuv xav li ntawd, Hum Phas ces nyob rau puag nram es, puag nram es qab teb, qab teb yav nrad. Cov tsev no mas twb yog peb niam thiab peb txiv ntev cov. No yog tsev Hmoob Thaij xwb. Nej sawv daws tuaj? Tuaj. Nrhiav tsev Hmoob Thaij nkaus xwb puas yog neb na? Yog thiab. Cov no yog thaum ub kuv niam thiab kuv yim peb cov lawm. Kuv niag niam hluas no mus no pab. Koj niag niam hluas kiag los? Thaij tsev Hmoob cia lawm, lwm hnub tuaj tsis pom tsev Hmoob. Nej hais laib lub npe zos thiab nej hais laib lub teb chaws nej hais ho kuv ntsiag to. Teb chaws Moos Xob no, peb mus txog rau teb chaws Moos Xob. Teb chaws Moos Xob, Xam Nwm na yom. Kim no peb los noj ib pluag tshais no. Xav noj mov caj pas kiag haiv na. Kuv yeej pib mob thiab tiag. Tag kis no na. Kuv mob kuv hais lus tsis tawm li na. Tau dej kub xwb. Nej mob los kav liam, xav kom kuv txhob mob. Mob ces peb tsis muaj hauj lwm ua. No yog Hlob Tooj Ntxwg niam na. Peb tus niam tais. Kwv txhiaj es kuv tawm tas hnub tas hnub, ib hnub tawm ib zaj nyob hauv YouTube os. Koj mus saib hauv YouTube tawm tas li os. Ho yog yuav kom koj los pom tawm CD ces tam sim no sawv daws tsis ua CD lawm, thab niam muaj lawm. Tawm ntau ntau, tawm ntau ntau, niaj hnub no niaj hnub tseem tawm kuj qee li. Es ntshe nej tsis tau txawj tshawb ntawm kuv tus YouTube xwb. Nej txawj no ces mam li qhia nej es nej mus tshawb tom kuv tus YouTube tawm tas li. Tsis laib, kuv xav hais txoj ntawd, nws mob taub hau ces hais tsis laib os. Hais txoj ntawd ces laib tib txog, ces hnub no peb xiam hauj lwm. Xiam nws kiag hnub no ces peb ces nyob twj ywm lawm. Tam no ces pes vav ntawd pes vav xwb, pes vav li pes vav xwb, hais lus tsis ntxov li os. Nco wb leej niam leej txiv ces nim yug tau kom tau kuv es kheev nim yog leej tus me tub cag ces cia sab lam nroog es wb mus sau pom sau seb los nyob ua ib pab nim los tuav wb leej niam leej txiv tus me nce dab muaj noj muaj haus los tau sib pab los nim yog leej ntxhais qhua es wb tswv rooj yuav txiv tag nrho los ua Hmoob nyab nyiam txiag ces nyias muaj nyias ib hnab los txog Hmoob tsis ntsib zoo es kuv tsis teb cov raws chaw mus ua neeg rau ntu puag ib sab es kom ces ho nyob nrog wb leej niam es kom tu ntsis thaum leej niam diam haus thiab leej niam ho muaj mob plab es thiaj tsim nyog qhov leej niam tu tu wb los thaum los ntshav Hmoob ces txias zam laus tag nrho. Kuv tsis muaj viv ncaus es koj hais ib txog rau kuv. Kuv txom txom nyem kuv ntshaw neej ntshaw tsav ntshaw viv ntshaw ncaus. Tau kuv txhiaj tau tiag tiag yom. Niam, koj hais rau kuv es kuv tsis muaj neej tsa, kuv tsis muaj viv ncaus es kuv txom txom nyem, koj hais ib txog rau kuv mas. Es kuv twb tsis niam txawj hais kwv txhiaj li thiab tab sis mas tuaj txog ib zaug lawm ces koj ho thov ces lam hais ib zaj nyuag ua dag ua dig. Hais ib txog rau kuv, kuv niag txom txom nyem, kuv tsis muaj neej muaj tsa, es kuv niag txom txom nyem ces hais ib txog kom pim rau kuv. Koj yog hais qhov ko ces peb los hais tsis txom txom ib yam nkaus li thiab. Ntuj teb os me ntxhais nkauj ntsuag no, ces me txias zam los ua nyab tag es kheev yog leej. Koj quaj ces kuv quaj thiab, yog kuv quaj ces xiam kiag. Me tub cag ces tsis muaj txwv lawm, muaj tib los cia mus ua tsev tsum. Taug lias los ci lam thab es hu leej niam leej txiv los zaum tsum tsawv saum nqa thab es yog txiv neej yawg tswv neej kho kho ces nyaj Hmoob qhua los yuav nrog pab. ntxhais qhua es tswv rooj ua nyab tas tsis muaj neeg muaj tsav es pam tsiab peb caug tsav los leej los txog los nim tsis zoo tham ib los qhia tes tub tes kiv tias muaj tsiaj no es kuv yuav coj nej mus saib kuv nus los xyuas kuv nyab pam tsiab peb caug muab no tag es nim pom luag tes ceg tawm rooj plaws luag tub tes ua tsheej pab es sib yaum mus no mus haus los tsis nco tshaib plab es me nkauj ntsuag no rov ntsug los txog tsev es nco ntsoov tias yus neej tsa ces mus tu plam teb du lug los kom txhob fab mog. Nim lam yog ib leeg me tub cag es tsis muaj kwv muaj tij los nim zoo mus ua tsev tsum tau li liaj ci li npuas es hu leej niam leej txiv los zaum tsum tsawv tuaj saum yees tsev sim neej no es yog muaj no thiab muaj haus los luag tes qhua los zoo nqa cev es nim yog leej me ntxhais qhua es cev nkaus ua nyab tas tsis muaj nyab muaj nus yog leej niam leej txiv yug ib plab los xya li rhev pam tsiab peb caug tsav los leej los txog los yuav tsis muaj leej twg tshaj ntau ntau ntawd tiag nkaus muaj tsiaj no es kaj ntug tag kis xiab ib yawm yim neb tuaj xyuas peb nim mus pom luag tes mos nyab tuav tes ruj rawv ua tsheej kev tu siab npaum luaj li no los txom kev txom nyem ib txwm txom los ntev nco ntsoov ntsoov os mog yus neej tsa ces sau nrab mus pw nthi tuaj rau nruab teb mog. Tsis muaj neeg muaj tsav me nkauj nyab los tus niam tsev qab vam tsis tau ces yeej tsis muaj neeg tsav khiav ib taw du kev noj kev haus los txhob tos luag hu los npaj ntsuj ntshua mus muab koj lub me luag teb nplej ua zoo tu es tsis muaj nyab muaj Hnub los kom zaub txhob tas hauv yias es mov los txhob tas hauv tsu mog. Lub neej no tsis muaj nyab lawm muaj nus, tsis muaj vij muaj ncaus es nco ntsoov ntsoov tias qab vam tsis taug ces txhob tos tes nyab tes nus los txhais taw khiav kev tu siab txhob tos leej twg ntxias mog es los npab ntshum ntshua mus khwv yus lub me luag nrog es mus caum teb tuaj raws chaw es seb seb xyoo no luag tseb nplej los ua teb piav mus los npab ntshum ntshua khwv yus lub me luag nrog es txhob pub yus nrog yus hmab los kiag es mob thiab tsis tas hauv tsu es zaub thiab tsis kheev hauv yias es tsis muaj vij muaj ncaus los kav liam mog. Yeej tus me nkauj nyab tus me niam tsev lub me siab tshaj plaws li tiag los kom xav li zog tias thaum lub cev txias zam tuag kiag es xyov lawv yuav mus hu leej twg los ua yus neej tsa es luag khiav khuav tuaj plhws ntshis cev txias zam los luag nplooj siab quas tsis ti cev nplooj ntsws yeej mob tsis ti txha vim yus tsis yog lawv tus nkauj muam ua leej niam leej txiv los koom ib plab xya es yus lub me ntsob nyuj lawv tseem tau nqa ces kom yeej xav rau tus kua lwm kua ntshav ntxaus ntxiag los pem hauv plag los ho muab xav zog tias cev txias zam tuag tas tsis txhob tos leej twg ua ib siab tsuav yog cev ntaj ntsug tuag kom muaj ib lub ntxa me vam zaub liam teb ces cia fab hnyuv nyo seb yus tes txiv tub los puas mus hla es tu siab nrug nrho pluas tshais peb tag kis puas chaw txhob tos lawv xa os mog. Cev txias zam mus ua nyab tag niaj hnub no hauv koj nplooj me siab ces yeej tu siab nrug nrho tias lub me ceb txias zaj laus tag nrho, tsam muaj hnub plom txog hnub tuag es lawv yuav mus hu leej twg tuaj ua hauv qhua tuaj txog es tsis yog leej niam leej txiv xya rhe ib plab, nim koom ntshav nrog koom nqaim ntuag ces luag lub suab quas nrov los yeej tsis los kua muag es tsis tuaj txheeb me pas ntaub tsum tsoo nees tsa kom txhua txhua los tus me txiv nyuj dub khi nram tswv los lawv tseem tau tuaj es tseem muab nqaim rau lawv noj ob peb pluag es yeej tu siab tshaj plaws tias nees no los tsuav lub me cev ntag. Tuag lawm es lawv muab faus zos ua ib pawg av luam puag es liam teb tso fab nyuj nyo seb yus tes txiv tub los puas mus nthua es tu siab nrho txhob tos nees tsa ntsuas ntawd hauv qhua ces nrov siab luam no xauj xij ntiaj teb no mus tuaj lub me ntsis xyoob es fab sib lwm tiav mas los thawm rau tsev ua muam tub muam ntxhais coob es ua neeg tsis txias tuag thiaj muaj koob nawb mog. Li ntawd xwb los yog tsis zoo yam koj xav los zoo tshaj plaws lawm mog, ua tsaug mog, ho tsis raug nraim li ko lawm los mog me ntxhais. Es txoj kev yus tsis muaj nuj muaj tsa ces yeej tu tu siab os. Puag thaum kuv pab ua nyab deb deb, kuv tseem nco qab los li no. Kuv niaj hnub piav rau kuv tus muam tias tsis muaj neej muaj tsa los yus tsis muaj vij muaj ncaus. Tsis mas, tsis muaj los yus muaj ib yam cas vij ncaus los yus tsis muaj. Kav liam, neej tsa los yus tsis muaj, yus txom txom nyem, tu siab. Nco nco txog yus niam yus txiv. Thaum ub kuv pab ua nyab deb deb, kuv twb pais zeem ib tug neej tsa, es lawv hais tias yus yog ntxhais ces kom yus pais zeem neej tsa no yom. Es kuv twb pais zeem ib tug neej tsa tab sis tab tom ua li kuv pais txog ces lawv tua ib tug me es noj es lawv twb tiam sis lawv tsis hlais ib qho rau kuv tus me nyuam, kuv twb tu tu siab los li no tab sis nim no ces yus twb ua nrauj rov qab los ces ho los nrog yus tej nyab tej nus nyob, yeej hais ncaj qha tias txoj kev tu siab ces yeej tsawg zog os. Ho peb cov neeg ntxhais pab ua neej ces no yus hnov luag noj ib pluag xwb los yus yeej tu tu siab yom. Tiam sis yus hnov noj ib pluag los yus tu siab, tu siab. Luag ib ke los yus tu siab me ntxhais. Hmoob txawm hais, ib tug yawg Hmoob txawm hais tuaj rau Maiv tias, Maiv hais kwv txhiaj kho siab dhau, yog tus yawg Hmoob tuag no kom Maiv mus them nqi taub hau. Txhiaj kho siab dhau lawm, kom lawv hais rau kuv, yog hnub twg nws tuag ces kom kuv mus them nqi taub hau no. Kuv tias, o yog tsis tas hais li os, nqi taub hau ces tsis yog kuv tua kuv yuav tsis them, tab sis yog npaum ntawd lawm tiag tim kuv hais kwv txhiaj nws kho siab nws tuag ces kuv mam mus tua ib tug nyuj. Maiv mas tsis tau pom tiam sis thaum ub zag na, zag ces zag mus tim Thaib ces zag ces ib chim ib niag niam tais ntshe laus kiag ib yam niam tais no ntag, cia li xab laus pais li tiag. Tu siab dhau. Zag hais muaj. Tus zag ntawd mas txawj tuaj hais kom Hmoob quaj sab plaws thiab tiag lauj. Yam tias hais kwv txhiaj plees no ces li mas yuav tau them nqi taub hau tiag. Cov niag hluas li ces tej tu siab los cov niag Hmoob laus niag tsim nuj ne yog mob li cas nej kho tsis laib zoo mas nej keej na. Tu siab tiag. Xyov mob li cas li tiag, nws cia li pheej tawm rooj tau tau. Phab nyaj Phub Kiaum Ees. Tsis paub li thiab, tsis muaj tus qhia tau qhov tseeb thiab. Tshawb los lawv tsis pom nws tus mob tus tuaj tuaj. Nws yeej kho kho mus rau Thaib tej thiab tej los. Tsis kho kho los tim Thaib los twb tsis tau txog tsev twb tuag ne. Los sis tib txhij mus. Lawv tias nws npawg ua hlob Tooj Ntxawg tus le qham los na. Ua tib hluas tuag tib xub mus tuag no. Tsis Nuj Yaj ne. Tsis Nuj Yaj hais kwv txhiaj. Peb niag thaub mob mob thiab tsis Nuj mob mob thiab ces xyov cas peb niag thaub mus kiag tsis Nuj cia mus kiag na. Mus kiag tib hnub. Tsis Nuj ne ntse heev li thiab ntshe tsis Nuj mus ua le qham rau niag thaub. Tsis Nuj mus ua hlob Tooj Ntxawg tus le qham lauj. Tsis Nuj mas nyob saum video mas tsis Nuj ntuas neeg xwb yom. Hais qhov ntuas neeg xwb os. Txawj ntuas neeg tshaj plaws. Yog hais tib qho ntuas tib neeg kom muaj noj muaj haus, txawj sib hlub sib pab xwb. Lawv mas tham tias tib txhij mus, txhais tib hnub, tib hnub pov tseg tib hnub tso plig. Tib hnub tso plig, tuag tib hnub tsis tib hnub tso plig mas. Peb Hmoob kev cai twb yog 13 hnub, 13 hnub yam ne. Hmoob kev cai yeej li ntawd las. Tso plig tib txhij faus li, kuv tias ntshe nws yog tub nom tub tswv ntshe nws mus ua yawg thaub tus le qham lawm, ntshe ob leeg mus ua ke lawm lauj. Tsis laib noog, nws yeej muaj xwb tab yus tsis noog. Tsis Nuj ntawd yog me nyuam nom me nyuam tswv thiab los? Tab sis nws txawj hais kwv txhiaj xwb na. Nyob rau peb teb chaws Nplog no ruam tshaj thiab uas tas pas nyas tshaj li peb teb chaws Hmoob ces ib nyuag kawg nkaus. Cia xyoo no muag xub ib. Ntawm no muaj cov tsev me me, ntawm no yog cov tsev uas cov kwv tij sawv daws lawv tso cov me nyuam tuaj kawm ntawv rau hauv lub nroog no na. Hnub no lawv mus kawm ntawv tag lawm, kwv qhov rooj tag. Ua ib co me nyuam tsev me me ib lub txaus li ob peb leeg nyob rau hauv. Lawv tuaj ua tsev no ces lawv mam li mus kawm ntawv ces kawm ntawv ib hnub rov qab los noj mov rau no. Lub zos ntawm no muaj lub npe hu tias zos Xub Nwm na. Hnub no peb tuaj nyob ntawm no, peb tuaj kaw kwv txhiaj ntawm no na. Maiv Vwj thiab kuv nrog Maiv Vwj tuaj, peb tuaj kaw ntawm no, tuaj nyob ntawm cov kwv tij Hmoob xeem Vaj no, tuaj hais kwv txhiaj nyob ntawm no. Sawv daws tuaj zaum mloog kwv txhiaj no no kawg nkaus. Yias mas lawv ua tawm hauv ntawd xwb ho tsis tawm phaj tsis tawm. Qib yog nej ua ntau yam qib. Yog, peb luaj hav zoov. Lawv tsis pub ntaus zoo txwv. Nej, koj nyob lub zos twg tiag no? Nyob lub zos Nas Kas. Nas Kas ze ze ntawm Khoo Xas no yog? Ua sab Xas Las Kham no hais tau. Twb zoo li koj nyob Xeev Khuam ne los? Tsis yog. Pem Mus Fwm los, Mus Fwm mus tau ub. Hmoob thaum ntej peb hnov txog hais kwv txhiaj peb xav tias nyob Luam Npas no ne. Yog, tsis yog. Lawv muaj zoov txwv thiab los thaj tsam ntawd twb nyob plawv suab no los plawv. Ub, lawv tias muaj zoov no. Thaum peb nyuam qhuav los nyob mas zoov txwj zoov laus peb lawv twb los muab ntov tag lawv thiaj muab peb ntes ntes. Ho niag Tsim Ntuj los nyob rau dab tsi, nyob rau zos twg? Tsim Ntuj nyob Phav Npwj. Nej zoo li Tsim Ntuj lawv cov mob mob tuag no lawm nej puas poob ib qho chaw a xais thiab na, tsis muaj tus pub nrog yus ces poob zog thiab yom? Poob zog thiab os, yeej poob zog na. Thiab ua ke ces yeej nco kawg li thiab os. Ua yus ib pab ces yog nkaus peb cov ua ke mus tua tua nas. Yog zoo nkaus nej cov ua ke tua tua nas ntag mas. Ploj kiag ib tug ces yus yeej nco nco, peb thaum yus maj npaj phom tua nas ces yeej nco nco tus ntawd. Yog tias koj tsis tuaj thaum hais txog 30 ntawd mas ntshe kuv tias ntshe Hmoob mas yuav tsum koj ib hnub. Kuv twb tsis khoom li. Neeg tsis nyob tsev tas peb neeg toj siab ces nyob xa nas tas ntau. Thiab koj yuav tuaj hais kwv txhiaj mas tsis yog dag os. Tus yuav quaj li cas los muaj ho hais kwv txhiaj plaws los ntshe yuav tau hais tau ntau yam ntau tsav. Nyob xa nas nkaus xwb. Nws niaj nws xyoo, nej tuaj rau thaum txog tsiab mas neeg toj siab no muab nej caum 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 nej tsis tau noj mov. Ib yam tsis tau hnov dua thiab ces peb cov pog laus no ces peb nyiam nyiam kwv txhiaj li thiab. Ces caum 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 ces twb tsis tau su noj tag nrho. Hais kwv txhiaj ces hais tsis cov niag laus thiaj nyiam heev mas. Cov niag hluas ces twb tsis paub los. Hais tsis mog, yog no cov niag hluas yog no twb tsis nyiam paub kwv txhiaj los me ntxhais. Ntawm peb zos no ces tej niag ntxhais ces twb tsis paub kwv txhiaj kiag los. Tab kwv txhiaj no tos neeg muab hais los mus muaj paj nyoj thiab yog kwv txhiaj hais muaj chaw. Ntawm no yog lub roob Tiaj Ntoo Qaub na. Nyob rau hauv no lawv hais tias muaj ib lub qhov tsua nyob rau hauv no, cia seb kuv puas muaj sij hawm mam thaij rau nej saib. Tsob ntoo qaub ces nyob rau nram no na. Tsob ntoo qaub tsw xya puag thaum lawv cav cav ces yog tsob uas nyob rau sab nram no lawm. Nyob nram qhov hnub kuv thaij no na, mam tso rau nej saib me ntsis. Lub roob no thaum ub ces hav zoov laus xwb, tiam sis mas nim no lawv nyob nyob ces lawv muab ua luaj luaj ua teb ob peb tiam no ces thiaj li zoo li no tas lawm. Lub no yog lub loob uas Tiaj Ntoo Qaub uas peb Hmoob ib txwm cav no na, ib txwm cav nyob hauv dab neeg tsw xya, tsw xya lub chaw. Ces peb cov kwv tij Hmoob sawv daws los ua xa nas nyob rau kiag rau no. Ces tej no yeej yog hav teb, hav qub teb thiab hav uas pob zeb. Cov ntawm no yog ib co txiv duaj na. Saib os, txiv duaj tawg liab vog ntawm no. Ib co paj txiv duaj na. Paj txiv duaj los cog tab tom pib tawg no. Yog qaib yog npua nyob xa nas na, Hmoob lub teb Hmoob lub neej, qaib mas nrhiav lub vog li no. No no, lub sij hawm no mas no tshaj plaws. Me nyuam qaib me nyuam npua mas quaj zom zaws xwb. Hais zaj uas thib ib ces hais qhia lub zej lub zos no yog Tub Ntxawg cov kwv cov tij puas nco xyoo lawm. 91 ces Hlob Tooj Ntxawg coj cov kwv tij Hmoob Thoj sawv daws los tsim teb, tsim lub roob liaj no ua ib lub zos. Sawv daws thiaj li muaj liaj muaj teb ua noj haus, es coj sawv daws los nyob rau lub teb chaws no. Hais li ntawd tas ces mam li tab tom yuav hais kwv txhiaj na. Koj hais kwv txhiaj tas ces kuv mam thaij kuv cov duab no tas ces kuv mam kaw lus teeb hab. Hnub no peb tuaj hais kwv txhiaj nyob rau lub zos Tiaj Ntoo Qaub na. Ib zaug pog pem xwb. Tag nrho ib tsoom kwv tij sawv daws. Ces koj mus hais tas ces nws hais kwv txhiaj. Koj ntes no li saib ces, nab thaij no nws pib hais ces koj neb thaij mus. Tos kuv na. Ua qeb lawm thaij tag os. Yog peb tuaj hais kwv txhiaj nyob rau zos Tiaj Ntoo Qaub. Kwv tij sawv daws tuaj coob kawg nkaus lawm, lom zem kawg nkaus. Tos me ntsis kuv xa tus no zaj kwv txhiaj rau nws rau qhov nws. Tus niam tij, niam tij, kuv thaij koj ib koob coj pais saib tias tij laug ne, tab sis tij laug tsis muaj koj hmoo nyob los twb ho tshuav koj. Thaij koj ib koob coj pais saib ua lub quas khaj, ua lub quas khaj. Laus lawm los lam thaij hais tias, thaij tias los ua peb zaug niam tij na. Koj saib koj saib. Khwv kawg kiag lub neej hais kwv txhiaj no. Hais tag nrho los tseem los xa rau tus ub tus no thiab. Tseem Maiv Vwj tab tom xa kwv txhiaj rau lawv, lawv kom nws hais tas ces nws tseem tau muab xa rau lawv lub xov tooj thiab. Khwv kawg nkaus lawm. Sij hawm no twb yog tav su lawm, peb nyob rau lub zos Tiaj Ntoo Qaub. Cov no yog cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau lub zos Tiaj Ntoo Qaub na, tuaj saib peb hais kwv txhiaj hnub no. Lom zem kawg nkaus.